Yang Muin. Iya. Mulia kali. Yang mulia. Lo mulai saat ini manggil dia yang mulia. Emang apa, Bang? Ikannya tuh peraturannya no, dari dia no. Oh, gitu. Tadi lu siapa? Lu siapa? Hah? Lu siapa? Bang Komeng. Nah. Lu ngomong tadi apa sih? Manggil dia yang mulia. Oh. Udah diredo-redoin aja udah. Iya. Bapak siapa? Nah, nih, gua siapa sih? Saya baper. Bang Delivery. Saya ini biasa ngutang-ngutangin orang. Kalau cowok saya ngutangin, kalau cewek pakai tank top biasanya karena ngutang. Neng lagi mancing, Neng. Wah. Kimau manggil dia mesti yang mulia. Yang mulia tuh biasanya keturunan kerajaan. Bangsawan, lu kan bangsa jin. Aneh lu. Gue nggak tahu. Gue siapa? Lu. Siapa? Bangsa apa? Gue siapa? Bangsawan. Enggak, tadi. Yang mulia. Emang gitu? Emang gue yang mulia? Iya. Kagak redo gue manggil dah. Saya ini punya produk nih buat bapak nih. Saya nama produknya KPR. Kredit Perkawinan Rakyat. Bapak kan tukang kawin. Barangan. Dia yang bapak katanya tukang kawin. Ini orang sah. Ini orang sah. Ikan apa yang nggak punya rumah? Ikan apa yang nggak punya rumah? Iya. Yeah. Ikan lele. Salah. Ikan sepat. Salah. Ikan betok. Ikan sarden tidurnya di kaleng. Oh, kita mancing aja dulu sini. Gue dulu sini, gue ajarin cara mancing lo. Ikan apa yang bisa nyanyi? Minum. Apa pecah? Woi, pernah jadi waper ya? Kiper. Itu kiper. Jadi ini mau nggak nih? Mau saya ini punya program lagi. Sama juga nih tulisannya nih. Pinjaman lunak. Ya belakang. Mau nggak nih? Sama. Pinjaman lunak. Kosong ya? Pegang. Ikan apa ya? Duduk dulu, duduk. Aja. Bohong amat. Jadi ikan ada berapa? Kan gue sering di sini beneran. Ya udah, gue jauh nih. Lo bisa ngasih pinjaman apa aja? Gua ada pinjaman lunak. Apa? Iya. Lunak contohnya. Lunak. Pinjaman lunak lu kan enggak, contohnya pinjaman lunak tuh bagaimana, Pak? Lu mau dulu apa enggak nih? Ya saya sih mau aja namanya. Tapi lu bayar lagi ntar, jangan ke Jarwo lu. Nih. Saya gepeng. Ikan gua nasi gua gepeng didudukin. Nih, ini namanya pinjaman lunak. Iya. Lu butuh pinjaman lunak kan? Iya. Nih lu pegang. Oh, lu pencet-pencet dah. Sudah. Minum dulu. Ngencang. Kagak ada. Nah, lagi. Kagak ada. Ah, masa nggak ada? Bisa dibilang lunak dari mananya, Pak? Ini pinjaman lunak, coba lu pegang. Lu raba-raba, lu rasa-rasa. Saya bisa pinjam uang? Bisa. Terus? Itu contohnya pinjaman lunak. Tadi lu. Ini yang mulia. Nanya mulu lu. Ya orang kan pengen tahu. Kalau pengen tahu nanya, kalau pengen lu. Bapak siapa? Mau main toprak. Main toprak gimana? Ini bajunya. Kan saya kepala desa, Bang Komeng. Emang kenapa, Pak? Yang Muin. Iya. Yang mulia kali. Yang mulia. Lo mulai saat ini manggil dia yang mulia. Emang apa, Bang? Ikannya tuh peraturannya no, dari dia no. Oh, gitu. Tadi lu siapa? Lu siapa? Hah? Lu siapa? Bang Komeng. Nah. Lu ngomong tadi apa sih? Manggil dia yang mulia. Oh. Udah diredo-redoin aja udah. Iya. Bapak siapa? Nah, nih, gua Saya Nih, saya. Betul. Saya yang mulia. Nah. Ayo, tarik Pak Rupi. Ayo. Aduh. Ah, ini gara-gara dia nih. Pak Lurah nggak bener nih. Dia duduk dulu deh. Jadi dia mau ngasih pinjemin. Pinjeman. Pinjeman dong. Kan dia berkurang duitnya, jadi min. Oh, iya. Pinjemin. Ya kan? Iya. Kalau dia nambah pinjem plus. Pinjem plus. Bang, ente yang ngomong dong. Hah? Ente yang ngomong. Begini. Gitu. Lu capek emang? Belum. Ini siapa kenal? Ini siapa emang? Ini kenal tanya siapa? Ini siapa? Enggak. Pak Lurah kenal nggak? Ini warganya. Ini warganya saya. Ini siapa namanya? Bang Opi. Saya? Bang Komeng. Yang mulia. Pak Lurah datang ke sini mau ada tujuan apa? Enggak, jadi saya ada warga yang bercerita kalau Ya. di sini tuh ada yang sering buang sampah. Hah? Iya, antara Bang Opi sama Yang Mulia di sini. Soalnya yang sering nongkrong Yang Mulia sama Bang Opi. Saya cuma mancing doang, nggak pernah buang sampah. Ah, saya ada buang buktinya sampah. kok. Buktinya mana Pak Lurah? Ini ada bukti otentik, ada gambarnya juga. Saya pernah Iya. dengar lagunya tuh. Apa tuh? Apa? Pak Lurah, b***nya merah. Bang Mandor. Bang Mandor. Tamu kehormatan. Tamu kehormatan itu sinden Pak Lurah, panggung. tamu Pak Lurah juga ada kehormatan. kan dinyanyiin. Iya kan? Pak Lurah, tamu kehormatan. Pak Lurah. Tamu kehormatan. Masa Pak Lurah dia kondor? Itu Pak Mandor. Nih, saya ada bukti otentiknya tuh. Gimana? Pakai mau nih. Waduh. Tuh, ini ada tangannya yang buang sampah. Set. Saya nggak buang sampah. Tangannya gelap nih kayak kamar dukun, lo doang yang masuk sini. Oh, enggak ah. Sama. Coba. Coba dari sini. Di sini. Coba, iya, Sini, bener, sini. bener. Coba. Coba. Ayo, samain. Samain. Biar enak kamera. Ya, samain. Samain. Sama nggak? Sama nggak? Coba lihat. Sama. Nih. Sama. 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 Tutupin matamu, tutupin aplasamu. Kenalin, gue Jaka Tarub. Orangnya yang ganteng. Apa lu ketawa nggak gue ganteng lu? Sekarang gua mau belah kayu. Bukan pantun. Nah, dulu. Di tengah hutan ngapain lu di sini lu? Ah? Tadi ceritanya gini Pak Jarwo. Ini di tengah hutan masih nyari duit aja lu. Buat lebaran. Mau ngapain di sini? Jadi ceritanya gini, asal muasal saya berada di sini. Oh. Ketika tahun 93 itu Opi Kumis sedang memutuskan untuk berkumis. Terus? Maka daripada itu tanggal 2 ini tepat Opi Kumis memutuskan untuk berkumis, kita panggil Komeng yang mulia. Kalau gua panggil Komeng doang kenapa? Enggak. Wah, berat banget hidup gua. Lu jangan pergi, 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 lu sini aja. Lu jangan pergi. Hajar! Hajar! Jangan, Sikat, Pak. Hajar, Pak. Sikat, Pak. Hajar, Pak. Sikat, Pak. Hajar, Pak. Sikat, Pak. Woo! Aduh! Kamu kenapa sih kok adu-adu mulu? Kamu kenapa? Kamu kenapa? Kamu jatuh. Kamu kalau jatuh lihat-lihat. Kamu nindiin aku. Kamu sadar badan dong. Hai, kamu siapa? Perkenalkan, aku ini bidadari. Perkenalkan. Kalau kamu siapa? Ini kan bidadari. Iya. Kamu bidan kampung sebelah. Aku bidadari juga. Iya, kita bidadari. Kenalin. Kamu bidadari turun dari kayangan. Iya. Kamu turunnya dari sutet ya? Setrum dong dia. Pak. Dia bidadari, aku juga bidadari. Iya. Kalau dia turunnya dari langit, Pak. Kamu dari Kalau mana? kamu? Aku karena isi bensin mulu, jadi nggak dari langit, Pak.